Alustame esimese ettekandega riigi rohepoliitikast, ehk siis milline see üldine raamistik on, kuhu meie oskused peavad paigutama. Ja selleks tuleb meile rääkima Kristi Klaas, kliimaministeeriumi asekantsler. Ja tere hommikust ka minu poolt. Väga hea meel on täna siin olla. Väga oluline konverents ja hea meelega räägin enda poolt võib-olla sellist laiemat raamistikku, mida me riigis üldse teeme selleks, et rohereforme ellu viia, kuhu see kõik paigutub ja miks me tegelikult roheoskustest räägime, miks ta on oluline, et kuidas ta aitab siis tervikuna tegelikult kogu riigil oma eesmärke saavutada. Ja alustuseks tooks välja sellist kolm globaalset trendi, mida me silmas peame selleks, et kogu terviklikku rohereformi elluviimist Eestis planeerida. Alustuseks ma tõin siin välja võtte Maailma Majandusfoorumi globaalsete riskide raportist, mis kaardistas ära siis need riskid, mida meid ootavad kahe aasta perspektiivis ja need riskid, mida igalt ühte meist erinevates ühiskondades ootavad 10 aasta perspektiivis. Ja kui nüüd siin värvide järgi vaadata, siis rohelised on need riskid, mis puudutavad keskkonda, punased riskid, need, mis on sotsiaalsed riskid ja oranžid siis geopoliitilised. Ja kui nüüd vaadata 2 aasta perspektiivis, siis tõepoolest esimesel kohal on elukalliduse kriis. On see kõige akuutsem teema, mis kõiki ühiskondi puudutab. Teisel kohal juba siis tuleb keskkonnast tulenevad riskid, mis puudutavad just loodusest tulenevaid neid katastroofe ja ekstreemseid ilmastikusündmusi. Nüüd aga hüppame 10 aasta perspektiivi ja mida 10 aasta perspektiivis ikkagi nähakse on see, et top 10 on 6 keskkonnast tulenevat riski. Ja 4 neist on valdavalt siis esikohtadel. Ja tihti peale seda on raske mõista, kuidas need keskkonnariskid siis kõik erinevaid eluvaldkondi mõjutavad, aga neil on väga oluline link. Ja ma toon võib-olla ühe näite. Kui Venema alustas sõda Ukrainas, siis sellega kaasnev energiakriis on meile kõikidele hästi teada. Me teame sellega, et energiahinnad tõusid, me teame seda, et me soovisime lahti ennast siduda fossiilkütuste sõltuvusest, mis tuli Venemalt, aga vähem teada on fakt see, et miks tegelikult ka teisest küljest energiahinnad tõusid. Ja siin võib olla 2 sellist väikest näidet, mis väga selgelt seostuvad siis kliimast tulenevate ohtudega. Euroopas just aastal 2022 oli suurtes jõgedes veetase nagu erakordselt madal, mis tähendas seda, et laevad said sõita ainult pooles lastis ja need laevad vedasid ka sütt söeelektrijaamadesse. Mis tähendab see, et söeelektrijaamade toodang selle võrra langes, kuna lihtsalt neil ei olnud võimalik toorainet transporti keskkonnast tulenevast riskist lähtuvalt. Teine näide ka Prantsuse tuumajaamadest, kus tuumareaktorid töötasid väiksemal võimsusel. Seal olid ka muid riske põhjuseid, aga üks nendest oli see, et ei jätkunud piisavalt jahutusvett erakordse põua tõttu. Ja see tõttu tuumajaamadest tulenev toodang, elektritoodang oli väiksem. Ehk et väga selgelt on need lingid, mida me siiamaani oleme pidanud puhtalt keskkonnariskideks, mõjutavad tegelikult meie kõiki eluvaldkondi. See on siis selline esimene baas teadmine, baas selline struktuur, mida me siis võtame riigipoliitika kujundamisel aluseks. Teine suurem trend, ma arvan, et seda piltid olete võib-olla varasemalt näinud, selline ilus rahvusmustrites pilt, aga ta illustreerib siis seda, et kui palju on aasta keskmine temperatuur muutunud alates aastast 1905. Ja siis maailma temperatuur on üleval pool, allpool on Eesti oma
Ja mida oransim või punasem on triip, seda rohkem siis maailma keskmine temperatuur sellel aastal oli suurem. Ja Eestis on keskmiselt temperatuur soojenud rohkem kui maailmas tervikuna. Et Tõravere observatoorium on mõõtnud Eesti keskmist temperatuuri aastast 1870 ja Eesti temperatuur on sellega võrreldes tõusnud 2 kraadi. Kolmas trend, mida me riiklike poliitikate kujundamisel aluseks võtame, on elurikkus. Et elurikkuse seis Eestis kaitsealadel on suhteliselt hea võrreldes teiste Euroopa riikidega. Aga samas, kui me läheme kaitsealadest väljapoole, siis me näeme, et samad trendid, mis on Euroopas, on ka Eestis. Ehk et liikide arvukus väheneb. Ja kliimamuutuste ja elurikkuse vahel on väga, väga selge seos. Kui me nüüd vaatame rohepoliitikat tervikuna, siis selle katuseks, millest kogu aeg räägitakse, on kasvuhoonegaasid. Kasvuhoonegaasid moodustavad just kui vihmavarju kõikide muude poliitikate kohale. Ja me jälgime väga selgelt, kui palju me millises valdkonnas kasvuhoonegaase heidame ja planeerime tegevusi, kuidas neid vähendada. Laias pildis võib endale meelde jätta, et kuskil pool tuleb siiani kasvuhoonegaasidest energeetikasektorist. Teisena on metsanduse ja maakasutuse sektorist, mis on selline uus trend Eesti kasvuhoonegaaside puhul. Ja siis transportisektorist on 15%, põllumajandust 10%. Laias pildis võib sellised neli sektorit kõige nii-öelda katusena endale meelde jätta. Ja kui nüüd vaadata ka graafikult, kuidas meie kasvuhoonegaasid läbi aastate on muutunud, siis ütleme, suur muutus tuli alates aastast 1990, kui Eesti peale iseseisvumist majanduse struktuur muutus, sellest tulenevad kasvuhoonegaaside heide oluliselt langes. Aga ütleme, et viimase 7-8 aasta jooksul tegelikult on jäänud see heide suhteliselt stabiilseks, kui me nüüd summa summarum vaatame. Kõige suurem muutus on olnud siiski energeetikasektoris ja me näeme, et seal ka need trendid näitavad kõige enam selles suunas, et sealt heide ka edaspidi kõige rohkem väheneb. Transportisektoris me ei ole suutnud heidet vähendada isegi mitte 1%, kui me siin viimaseid aastakümneid vaatame, see on jäänud stabiilselt. Samaks isegi liigub tõusvas trendis, samamoodi ka põllumajandus ja ütleme siis uue trendina ka põllumajandusest ja vabandust maakasutusest ja metsandusest tulenev trend, kus me oleme muutunud sidumise poole pealt siis liikunud heite poole peale. Aga mis on siis rohepoliitika puhul oluline? Et me võiks öelda, et vähendame siis energeetikasektori heidet, asendame kõik fossiilsete kütuste tootmise taastuva energiaga ja kõik on väga hästi. Aga rohepoliitika lähtub sellisest põhimõttest, et me peame muutusi tegema kõikides valdkondades. Olgu selleks siis energeetika, transport, põllumajandus, hooned, riigi valitsemine tervikuna, elurikkus, ehk et me peame neid erinevaid tegevusi planeerima kõikides valdkondades selleks, et ta summa summarum siis kokku tuleks üheks suureks tervikuks. Ja selle terviku puhul ma tegelikult, kui ma nüüd mõtlen tagasi, isegi 2 aastat tagasi tegelikult ei olnud Eestis seda valmisolekut olemas, et väga sisuliselt arutleda selle üle, et mida me peaksime tegema selleks, et tervikuna me kogu seda ühiskonda siis rohelisema poole viiksime. Ja see valmisolek tegelikult tekkiski siin, ma võiks öelda, Ukrainas toimuva sõja ajal, kus siis kõigepealt läbi energeetikasektori väga ambitsioonikate eesmärkide tegelikult tekkis ka soov mõelda, mida me peame siis nüüd tegema, et päriselt ka liikuda. Ja
Kui huvitav kokkusattumus tegelikult, et ma siis ise olin riigikantseleis koos Ivoga, kes täna on konverentsi juhatab ja meil oligi valitsuse poolt selge ülesanne ja mandaat kokku panna selge tegevusplaan rohereformi elluviimiseks ja järgmiseks 3 aastaks, selleks, et me saaksime väga konkreetselt öelda ja mõõta, mida me tegema peame selleks, et eesmärkide poole liikuda. Ütleme, et laias pildis on rohereformil 3 eesmärki, need, mis on nende mummukeste kõrval, ja need 3 eesmärki on võrdväärselt olulised. Ehk et kui me tegevusi kaardistasime, analüüsisime, siis need 3 eesmärki me otsime kogu aeg ka silmade ees. Ja kui võiks nüüd öelda, et mis rohereformi tegevusplaan järgmiseks 3 aastaks, et tegame siis selle ajaga neid tulemusi ei saavuta, et tõepoolest rohereformis me räägime ikkagi ütleme 2050 isegi nagu pikemas perspektiivis, aga nagu ikkagi lapsel öeldakse, eks ju, ka kes koolitükke teeb, et kui sa ikkagi väikeste sammudega õppima ei hakka, siis sa seda suurt tükki selgeks ei saa, et see rohereformi lähenemise puhul on meil olnud täpselt samasugune lähtekoht, et me peame jupi kaupa aru saama, mida me siis tegelikult tegema peame. Kui nüüd sinna rohereformi tegevusplaani sisse vaadata, siis tõesti tegevusi on palju, aga selge on see, et peavad olema prioriteedid paigas selleks, et kõige olulisemates teemades me siis kiiremini edasi liiguksime kui teistes. Ja ma võib-olla toon siin välja äkki 2 asja, me ei peatu kõikidel punktidel, kõigepealt taastuv elekter 100%, et selle sama Ukraina sõja kontekstis valitsuses ja parlamendis võeti meil vastu läbi kõige aegade suurima ambitsiooniga eesmärk, et toota aastaks 2030 samas suures mahus taastuv elektrit, kui me tarbime. Ja võiks küll öelda, et mis see üks number seal seaduses muudab, aga ta muudab väga palju. Et selleks, et seda eesmärki saavutada, esiteks tekis väga suur poliitiline toetus. Teiseks see, et andis väga selge investeerimissignaali turuosalistele, et see on see, kuhu suunas riik investeeringuid ootab. Ja kolmandaks selle protsessi käigus vaadati iga kivi alla, iga nurga taha, et leida põhjused, miks meil seni taastuv energia arendamine on olnud niivõrd aeglane. Ja kogu see nii-öelda hästi konsentreeritud lähenemine tegelikult ei selleni, et meil on juba esimesed seadusemuudatused riigikogus vastu võetud, mis aitavad taastuv energia arendamist kiirendada. Ja teisena ka teine nii-öelda seadusemuudatuste pakett on riigikogus menetluses. Ehk et ja nüüd mida me näeme on see, et arendajate huvi on meeletult tõusnud. Ja see 100%-line taastuv elektri eesmärk on igati realistlik, kui me praeguseid arenguid vaatame. Ja puudutan võib-olla siis ka praegu korra jäätmed kui ressurssi. Et noh, jäätmete koht ei ole tänapäeval prügimäel. Jäätmetest saab toota uusi ressursse, saab toota uusi materjale ja me oleme selles osas tegelikult veel lapsekingades, kuigi me näeme, et väga palju neid arenguid, mis siin taustal toimuvad, tegelikult annavad seda kindlust, et mõne aasta pärast toimub seal valdkonnas väga suur plahvatuslik kasv. Et noh, alustame jäätmereformist, eks ju, et meil on vaja kõigepealt saada materjal puhtalt kätte, et sellest oleks võimalik toota uusi materjale. Aga teisest küljest, kui me vaatame ka näiteks seda, et ma toon võib-olla näiteks Ragn Selsi, kes on pilootprojektide tulemusel tuvastanud seda, et põlevkivi tuhkadest, mida meil Ida-Virumaal on loendamatu hulk tonne, me suudame sealt välja võtta olulisi väärtuslikke materjale, mida saab kasutada siis erinevates tootmisprotsessides. Et noh, näiteks suudetakse tuhast eraldada kaltsiumkarbonaati, mida siis kasutatakse nii aknaraamide valgeks tegemiseks kui ka siis toiduainetööstuses. Kui nüüd mõelda veel
tagasi sellele, et kuidas meil see rohereformi ka seotud tegevuste arutelud ühiskonnas on toimunud, siis väga märgiliseks muutuseks peale viimatisi valimisi on see, et loodi kliimaministeerium. Ja kliimaministeeriumisse toodi kokku siis kõik valdkonnad, mis peamiselt mõjutavad rohereformi elluviimist. Et seal on siis vana keskkonnaministeeriumi valdkonnad, aga seal, sellele lisaks siis ka transport, energeetika, merendus, hooned. Ehk et ütleme 90% kõikidest kasvuhoonegaasidest, mis tekivad kliimaministeeriumi vastutusvaldkonnas. Ja seal nüüd olnud seal sees alates septembrist võin öelda, et need diskussioonid, mis seal majas sees toimuvad, on selles mõttes tohutult head, et on vaja leida kompromiss, kuidas siis erinevate valdkondade tasakaal peaks olema selleks, et me neid tulemusi võimalikult efektiivselt saaksime ellu viia. Paar sõna võib-olla ka ettevõtluse poole pealt lõpetuseks, et kui nüüd mõelda ettevõtluse erasektori peale, et mis siis roheoskusi tegelikult väga oluliselt mõjutavad. Kui me vaatame ettevõtete riske, mis läbi aastate ettevõtetel on olnud, siis väga selgelt kliimast ja keskkonnast tulenevad riskid mõjutavad tänapäeval kõiki teisi riske. Nad mõjutavad nii tarneahelaid, mõjutavad regulatsioone, mõjutavad finanseerimist. Et tänapäeval ei ole võimalik saada enam pangast laenu nendele projektidele, mis tuginevad fossiilsetele kütustele või pikendavad selle kasutamist. Meil ei ole võimalik saada oma ettevõtetega partneriteks suurettevõtetele, näiteks Põhja-Euroopas, Lääne-Euroopas, kui me enda tegevus ei ole keskkonnasäästlik. Ehk et me peame oskama, meil peavad olema oskused selleks, et oma heidet ja kasvuhoonegaase ja jalajälge vähendada. Ja selleks, et ettevõtetele õiguskindlust anda, me oleme alustanud kliimaseaduse koostamisega, millel on mitmeid eesmärke keskkonnahoiule, lisaks siis ka see, et anda investeerimiskindlus ka siis ettevõtetele, et teada, millised tehnoloogiaid meil pikas perspektiivis vaja on, millised oskused meil vaja on selleks, et püsida konkurentsis. Ja selge on see, et kui meil ettevõtetel läheb hästi, läheb ka meil hästi. Kui ettevõtetel läheb hästi, on meil töökohti, on meil maksutulu ja on meil palgatulu. Nii et kliimaseadusega liigume aktiivselt edasi. Plaan on kevadeks saada seaduseelnõu valmis ja siis sügisel esitada Riigikokku siis menetlemiseks. Ja roheoskused, kuidas ta siin siis suhestub. Meil on selles samas rohereformi tegevusplaanis, mida ma enne näitasin, kus need kolm mummukest kõrval oli, väga selge blokk roheoskustel. Ja ilma roheoskuste arendamiseta me ka neid eesmärke ei saavuta. Meil on vaja teadlikke inimesi, meil on vaja neid oskusi, mida ettevõtted vajavad selleks, et neid uusi tehnoloogiaid kasutusele võtta ja uutes vajadustes üldsegi hakkama saada. Ja siin ma kui julgustan teid ka uurima sellist Euroopa komissioni raamistiki nagu Green Comp, mis siis annab sellise raamistiku kõigile nendele pädevustele, mida me peaksime erinevates valdkondades aluseks võtma, kui me läbi mõtestame, et mida me õpetame, milliseid oskusi me töötajatele edasi anname, millist haridust meil on erinevates haridusastmetes vaja edasi viia. Nii et julgustan seal julgelt ringi vaatama. Ja võib-olla kõige viimane näide siia lõppu, ma just käisin mõni aeg tagasi rääkimas ka energeetikutele just need, kes energeetikus, kes ülikoolis õppivad energiasüsteemide planeerimist. Ja küsimus oli väga selge, et kuidas me energeetikasse sisse toome kogu selle rohereformiga seonduvad teemad. Et energeetikud õpivadki elektrisüsteemide projekteerimist, planeerimist, tootmist, aga ma ütleks seda, et tänapäeval ei ole võimalik
koolis välja tulla energeetikul, kas ei tea midagi sellest, et miks me peame näiteks energeetikasüsteemide planeerimisel arvesse võtma keskkonnast tulenevaid riske, millised need riskid on, kuidas me tasakaalustame elurikkuse ja energeetika eesmärke ja kui ülikoolist välja tulev inimene neid asju omavahel kokku viia ei oska, sest on väga keeruline ka edaspidi tööturul rakendust leida, nii et neid näiteid võiks tuua igas elus valdkonnas, aga kui seda väga läbimõeldult teha, siis ütleme, need inimesed, kes sealt siis täiendõppest või koolist välja tulevad, on kindlasti palju konkurentsivõimelisemad. Aga aitäh minu poolt!